Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phauj tsoom yawg laus kwv tij neej tsa muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Tseem ceeb tshaj yog cov phooj ywg uas nej tiv tas nrog kuv tus channel YouTube thiab tus uas nej txhawb nqa kuv los mus txog niaj hnub nim no. Tau ntev lawm kuv kuj tsis los mus tawm suab los sis tsis mus tawm ntsej muag rau nej pom thiab nej paub. Hnub no kuv yuav los muab kuv ib zaj dab neeg uas ua ib txoj kev nkauj nraug nyob rau hauv kuv lub neej coj los mus piav tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov thiab tau paub. Xav los hais tias tsis muaj tham los ua cas nim yuav ua rau yus nco nco txog txoj me kev qub plees nkauj nraug puag thaum ub. Tam sim no kuv twb muaj cuab yig tag lawm, twb muaj ob tug nyuam, kuv twb muaj cuab yig tag lawm tiam sis txoj kev hluas puag thaum ntej ces kuj tseem nco nco nyob rau nruab siab. Es hnub no kuv thov txim los ntawm kuv tus poj niam thiab ib tsoom txiv kwv tij neej tsa. Ntawm no kuv yuav hais txog me ntsis kev nkauj kev nraug. Yog leej twg ho xav hais tias mloog tau no los ho mloog mus, ho yog mloog tsis tau no los ho tshem rau lwm zaj es ho mus mloog rau lwm zaj. Tshwj xeeb tshaj thaum ntawd ces kuv muaj hnub nyoog li 17 xyoo los 18 xyoo ntawd, kab li tias xyoo li 2007 2008 ntawd ces nyob rau lub teb chaws ntawm peb nyob ces nyob rau sab Nyab Laj teb. Xyoo ntawd ces kuv tiav tiav hnub nyoog 17 18 xyoo. Lub sij hawm ntawd kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qaum teb uas ze ze rau kwj kiam ntawm Nplog thiab Nyab Laj ntawd. Ces xyoo ntawd kuv hnub nyoog 17 li 16 xyoo ntawd yom, thaum ntawd ces peb kuv nyuam qhuav kawm tag ntawd li hoob cuaj ntawd, ces kuv tuaj mus ua si rau sab teb chaws Nplog, rau qhov tias lub neej thaum ntawd peb nyob rau sab teb chaws ntawm no mas yeej tsis tau muaj txoj kev vam meej yeej tuaj tsis tau txog thiab. Ho kuv tus phauj uas nrog kuv niam thiab kuv txiv, kuv niam nrog kuv txiv ib phauj, ib tug, ib niam ib txiv yug ntawd nws ho yau kuv txiv os, kuv tus phauj ntawd ces nws ho mus yuav txiv rau sab teb chaws Nplog, uas mus yuav lawv cov Hmoob Vaj nyob rau sab teb chaws Nplog. Ces thaum ntawd kuv kuj kawm tag hoob cuaj, ces yus kuj tseem ntau ntau hluas thiab. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj mus tsham rau sab teb chaws Nplog. Thaum ntawd kuv mus txog rau sab teb chaws Nplog ces kuv mus pov pob nrog lawv cov hluas nkauj Hmoob Nplog. Thaum ntawd yus kuj tseem yau na, kab hais tias hnub nyoog ces yeej 16 xyoo rau ntawd, kuj yog tias paub nyiam hluas nkauj lawm thiab. Tiam sis qhov tias paub nyiam xwb os yeej tsis paub ua dab tsi na. Ces kuv mus nrog lawv pov pob na, ces thaum ntawd no ces mus pov pob na, ces yus kuj yog ib tug tub hluas kuj tsis tau tham dua hluas nkauj thiab. Mus pov pob ces lawv hais tias, ab, ua cas tus me nyuam Hmoob Nyab Laj ntawd cas yuav zoo nraug luaj li ne no. Thaum kuv mus pov no ces kuv ho pom ib tug ntxhais lub npe hu ua Tswb no, nws yog xeem Hmoob Vaj thiab. Tiam sis kuv paub ces kuv ho nrog tus ntawd pov, tiam sis ho muaj ib tug hu ua Ntxhais no, kuj yog lawv cov Hmoob Vaj thiab. Ces ua cas pov mus pov los ces lub sij hawm ntawd no ces tus hluas nkauj uas kuv pov ntawd no ces wb pheej pov wb xwb os. Ces dhau ntawd ces kuj muaj ib tug hluas nkauj nyob rau tom ib phab uas sawv nrog tus hluas nkauj kuv pov pob ntawd no nws pheej ntsia kuv, nws pheej ntsia kuv ces nws pheej li pov pob tuaj, txhob txwm txawb pob tuaj raug yus, yus tsis quav ntsej no ces nws hais tias, ab, cas muaj ib tug nyuam tub zoo nraug luaj ne no ces nws pheej hais li es nws puas kam hlub peb ne, ab, cas nws ho zoo nraug luaj ne no. Ces kuv pov pob rau tus hluas nkauj uas kuv pov ntawd, tiam sis mas tus hluas nkauj uas ntawd no ces nws ho sawv ntawm tus kuv pov nws ib phab thiab, nws pheej tawb kuv pheej pov pob rau kuv. Lub sij hawm ntawd no ces kuv kuj tsis paub thiab ces kuv kuj tham kuv tus hluas nkauj uas kuv pov pob ntawd. Thaum ntawd ces lam tias tham xwb os, yeej tsis paub ua hauj lwm dab tsi na, yeej tsis paub tias plav taub laub ces yuav sawv li cas yeej tsis paub li no. Yus nyiam nyiam lawv kawg los yeej tsis txawj tias yuav muab lawv tham yuav hais tias tso kiag me plav taub laub nkag kiag me rub ris kom ua nws rub ris mas tes taw tu zom zaws, tiam sis mas yeej ua tsis tau li. Ces muaj ib hmos Thaum hnub koj tim noj mov tag, noj tshais tag ces nws mus nram ntshav pob, peb nram ntshav pob ces kuv mus tham tus hluas nkauj kuv pov pob ntawd, tiam sis tus hluas nkauj uas nws tham, nws tso dag rau kuv ntawd no ces nws cia li tuaj nrog yus nyob lauj, tuaj muab yus tej kab teg saib, muab yus tej tes taw kov mas hais tias, ab, cas nej tej tes taw no zoo nkauj luaj li. Ua cas nej niam nej txiv noj dab tsi yug nej es nej yuav zoo ua luaj li ne no. Muab hais tias thaum ntawd yus kuj tsis hais tias dog dig thiab, tab sis mas kuj hais tias ua cas lawv yuav nyiam yus ua luaj thiab, tab sis mas ua cas yus ho tsis txawj ua tej yam txawv txawv tias lawv nyiam thiab no ces hnub ntawd wb mus ua si, kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj ua si ces nws pheej caum wb qab tuaj nrog wb ua si thiab. Ces dhau ntawd lauj ces kuv tus hluas nkauj cia li mus tsev lawm, tiam sis mas tus ntawd no ces nws kwv nrog kuv mus, ces peb mus noj mov ntawm ib lub tsev. Rau qhov tias lawv tsev Hmoob hauv zos ho muaj ib tug ntxhais yuav txiv ces lawv kuj xaus tshoob thiab ces peb kuj mus nrog lawv noj tshoob. Ces wb mus noj tshoob ces nws kuj nrog kuv lauj, zom ib phab ces nws kuj hais zaub hais mov rau kuv noj, nrog kuv nyob. Wb ces noj mov tag ntawd ces nws mus tsev lawm thiab. Ces hmo ces nws, nruab hnub ces nws kuj tso tso dag tias, ab, cas nej tsis nyiam peb os, peb nyiam nej los nej tsis nyiam peb no. Kuv tias, ab, nej txhob dag peb os, peb neeg phem phem xwb ces nej lam dag peb xwb lauj, nej tsis nyiam peb os. Ua cas hmo ntawd tas li sij hawm 8 moos los 9 moos, 7 los 8 moos ntawd ces nws cia li kom nws ib tug niam hluas, tus hluas nkauj ntawd no yom, uas caum kuv ntawd, nws ib tug niam hluas xa tsab ntawv rau kuv hais tias, xa tsab ntawv tuaj. Kuv tias ua cas muaj dab tsi os no? Tus niam hluas no tias, koj xauj no seb niam laus ntawd, niam laus ntxhais no xa ib tsab ntawv rau koj. Ua cas kuv muab coj los saib, muaj ib txoj phuam qhwv, txoj phuam no mas tsw tsw xa npum hmoov, tsw tsw tshuaj qab na, tsw tsw tshuaj qab rog, tsw tshuaj tsw ha ntxiag na ces ua cas nyob hauv daim ntawv ces nws cia li sau ib tsab ntawv muaj ob peb npe hais tias, nyob zoo os leej muam Hmoob, txawm hais tias peb yuav nyiam nej npaum li cas los nej yeej tsis pom peb, es cia peb mam li nyob ib cag ntsia nej sib hlub xwb lauj no ces kuv muab coj los nyeem tag ces kuv thiaj saib tias, ab, ntshe tej zaum nws nyiam kuv os no ces hmo ntawd ces kuv xav xav kuv tias, ab, ua cas tus hluas nkauj no lam sau ib tsab ntawv li no rau kuv ne, muab tau ib txoj phuam thiab, txoj phuam ntawd no mas nyias nyias, nej cov phuam uas so hws so caj dab tej yus npua xwb. Kuv xav mus xav los kuv tias, ab, tej zaum ntshe nws lam dag xwb, es xav tias nws ho yuav ua tiag no ne no. Hmo ntawd ces kuv cia li mus nrog nws tham lauj. Hmo ntawd ces thaum ntawd peb nyob lub zos ntawd ces yog lub zos toj siab xwb na, xov tooj tsis muaj ces cia li mus hu, ces hu hu ces nws cia li tawm tuaj thiab. Nws tawm tuaj ces nws wb sib tham lauj, sib tham ces nws kuj coj kuv mus nrog nws pw thiab lauj thaum ntawd na. Coj kuv mus nrog nws pw ces hais lo lus tag nrho tias lawv ces yeej nyiam yus, yeej xav kov li cas los yeej tau tag nrho, tiam sis mas thaum ntawd ces yus kuj tseem me hnub nyoog kuj tsis tau paub tias yuav ua hauj lwm hais tias yus qhov hauj lwm yog dab tsi thiab na. Thaum ntawd ces tus hluas nkauj ntawd no mas nws paub hais tias hnub nyoog ces loj dua kuv thiab, tab sis nws qhov zoo nkauj loj rog siab tshua zoo nkauj, yaj npab tes taw kuj yog puv ntus ntoob thiab na. Ua cas hmo ntawd kuv nrog nws pw ces kuv nce mus saum tawv plab kuv kov nws li cas los nws yeem huv si tag nrho lauj, xuas tej me rub ris los ua cas tes taw mas niam nyob nti nim no, tej me hav qeeb mas cas niam mos nyoos hauv paus niam hlav cag cuag dab tsi. Xav mus xav los lawm tias kuv yuav ua ib npag kom tag nrho, tiam sis mas ua cas yus niam xav mus xav los yus xav tias, ab, ntshai tsam yus ua nws ho cem yus tsis paub lauj, ntshai tsam yus ua ntshe nws cem yus thiab, ib tsam nws ho yuav muab yus cem yus txaj muag no ces yus xuas xuas xwb tsis kov li. Ces hmo ntawd ces cia li pw ib hmos ces ib hmos qhuav qhuav li na, ib hmos qhuav qhuav tsis tau dab tsi li. Ces hmo tom qab rov pib dua thiab na, hmo tom qab ces rov pib dua, rov qab mus nrog nws tham ces rov qab nrog nws pw thiab lauj. Hmo ntawd ces rau qhov tias lawv lub tsev mas ntev ntev li os, cov Hmoob ntawd nyob ces hais li tias ib tse no ces ib ob txwg tub nyab, peb plaub tug txiv hlob txiv ntxawm ces cov tub nyab coob li lub tsev mas yog cuaj chav na ces chav ob tog taub hau thiab ko taw ces cov nyab cov nus los sis cov niam tij cov niam ntxawm. Ces hmo ntawd ces nws thiab kuv xwb lauj, wb pw ib hmos ces nws xav tias muab nws xyuas no los ntshai tsam nws cem thiab. ab puag li cas kov li cas npaum li twg los yeej xuas, tiam sis mas tus me plab taub laub ces yeej tsis paub tias yus qhov hauj lwm ces tseem ceeb yuav ua li thiab. Ces dhau ntawd mus los lawm, ces kuv kuj mus ntsib ib tug lub npe hu ua Xias no, xeem Vaj thiab, nws kuj yog cov viv ncaus nyob hauv zos thiab. Nws mas nws ho tsis loj tsis siab li tus hluas nkauj ntawd, tiam sis mas nws ho zoo nkauj zog thiab, npab npab ncaj npab tes taw los nws ho ib nyuag pham zog ho zoo nkauj zog thiab. Ces kuv ho nyiam tus ntawd lauj, nws los kuj nyiam kuv tsis tsawg thiab, tab sis mas nws los kuj muaj hluas nraug lawm thiab. Ces kuv ces thaum ntawd muab hais tag nrho yus ces siab coob coob a. Tus twg los nyiam, tus pem los tham, tus nrad los tham, ces mus tus tid ib pliag, mus tus nrad ib pliag, mus tus pem ib pliag, ces koj mus tus nrad tag los tus pem thaum ntawd ces yus xav tias yus ntes ntses ntau ntau tus, ib sab npab ntes ob tug ntses, qhov no thiaj plag. Mus tham tus tid ib chim ho los tus pem, mus tus pem ib chim ho mus tus nrad, ua li ho ces nws cia li, lawv tias ab koj twb mus tus pem los ces kuv tsis nrog koj tham no. Kuv tias ab tus ntawd ces kuv twb tsis tau mus li os, kuv nyuam qhuav tuaj xwb na, kuv tuaj nyob deb tuaj ces peb haus cawv thiab tuaj lig. Tias ab yog koj dag xwb no. Tias ho ua mus ua los ces tus pem los tsis tau, tus nrad los tsis tau, ces kuv txiav txim siab mus tus nrad los, tus nrad mas qhov tias loj mas nws kuj tsis loj hab, kuj tias nws tib neeg kuj loj pham phoob, tes taw los zoo, ho tib neeg los zoo nkauj, zoo nkauj dua tus hov thiab, tab mas ib nyuag qis zog. Ces kuv nrog nws tham lauj, tham tau ib ntus, muab hais lo lus tag nrho, yus ces nyiam lawv kawg nkaus, lawv los nyiam yus kawg nkaus. Tham mus tham los ces dhau lub 50 ntawd peb kuj mus rov qab los sab teb chaws Nyab Laj thiab. Ces dhau ntawd mus lub caij ua teb dob dob nroj pob kws ntawd ces kuv thiab kuv ib tug kwv wb mus, wb mus txog ces nws niam no mas yog peb cov xeem thiab, nws niam mas yog peb cov xeem. Ces nws niam ces kuj hu kuv ua dab laug, kuv hu nws ua muam no, ho nws tus ntxhais tus hluas nkauj kuv tham ntawd no ces nws ho hu kuv dab laug no. Ces peb mus xos hauv lawv tsev thiab lauj. Muaj ib zaug peb mus so lawv tsev, ces kuv txaj txaj muag ces kuv cia li tsis so hauv tsev los kuv cia mus so ntawm phauj thiab yawg laus ntawd. Ces muaj ib hnub tus hluas nkauj ntawd cia li nrog nws niam thiab, nws niam no mas tseem nyob, nws txiv no ces nws poob ntau ntxov lawm, ces nws nrog nws niam mus ua teb pem lub hauv dej, tus dej loj na, nyob ntawm lawv lub zos mus rau ntawm lawv qhov teb no mas me ntsis deb mus li ob xuab moos ntau, mus li ob xuab moos ntau. Ces lub sij hawm ntawd yog lub 9 hlis, yog lub 7 hli los rau 7 hli ntawd ces dej tab tom loj loj li thiab na, tus dej hauv mas yog ib tug dej uas loj nkoj yeej mus tau thiab. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nkauj ntawd ces nws nrog nws niam mus pem teb pob kws lawm, ces kuv xav tias ab nco nws tag npaum no na, hmo no nws kuj tsis los thiab ces ua li no, txiav txim siab kom kuv niag kwv nyob es so, es kuv maub dub mus lawm pem teb lauj no ces kuv maub dub mus, maub dub mas yeej tsis tau mus dua ib zaug li na. Yeej tsis tau mus dua ib zaug li ces muab hais lo lus tag nrho tias yeej tsis tau mus dua li na. Ces hmo ntawd ces kuv kuj maub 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 mus txog na, hmoov kuj ncaj thiab yom, dej loj li loj, hav zoov nuj txeeg lub siab dej loj li loj na, dav li dav na, tiam sis mas teeb kuj tsis muaj thiab na, tawm lub xov tooj xwb tab sis mas yeej mus na. Mus mus ces mus txog ib thaj teb na, ces kuv thaum xub thawj ntawd na, ces thaum lub hnub no kuv yeej mus thiab, ces hmo ntuj ces kuv mus kuv yeej paub tias qhov chaw nyob twg lawm. Ua cas kuv mus txog ces pom nws niam thiab nws nyob tsev xwb. Ces nws no mas nws niam mas yog kuv cov muam thiab, ua li hov ces nws niam los yeej tsis cem kuv thiab na, yeej pom pom zoo rau wb sib tham kawg, tab sis nws tus ntxhais no mas nws muaj hluas nraug lawm. Ho kuv no ces kuv nyiam dhau lawm thiab, nws kuj nyiam kuv thiab, tab sis mas nyiam qhov nyiam no mas nws kuj qhia tsis tag tias nws nyiam li cas, tab sis nws yeej nyiam kuv na. Ces kuv mus txog ces lawv tab tom noj hmo tag thiab, kuv mus nyob pem kwj tse ces li hais thaum ntawd lawv noj hmo tag ces nws niam thiab nws tab tom yuav pw na, ces kuv mus nyob nyob nraum zoov ces ua cas kuv mus xauj xauj qhov tsev na, nraum zoov lawv dai ib lub tawb ncuab, muaj ob niam txiv ncuab tab tom nyob lub tawb na yom, ces kuv ua cas maj mam xauj maj mam xauj tau ib nyuag tsw lub tawb ncuab ces ncuab ib nyuag quaj ces kuv tus hluas nkauj ntawd cia li tuaj saib kiag tias, Ab, dab tsi ne? Tuaj saib no cas yog kuv. Nws tias, Ab, cas koj tuaj koj tsis los tsev nrog wb noj hmo? No ces ua li hais thaum ntawd ces nws kuj muaj hluas nraug thiab ces nws tsis tshua quav ntsej yus thiab os. Tab sis mas kuv mus txog lawm ces nws kuj tsis pom qab cas ces hmo ntawd nws kuj hu kuv los tsev thiab. Tus nws niam no ces yog kuv cov muam thiab no ces kuv tias, Dab laug, koj tuaj tsis los tsev, cas koj tuaj lig luaj, koj tsis tuaj ntxov, wb twb noj mov tag thiab. Ua li no deb deb thiab lim thiab ces ua li no koj pw no no ces hmo ntawd ces nws niam no ces nws niam pw, rau qhov tias lawv cov lub tsev teb ces nws ua ob lub txaj, ua cov niag txaj tsev lawj ntawd ces ua ob kem, ib kem tom no, ib kem sab tod no ces nws niam pw sab tod, ho kuv ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj ntawd pw. Ua cas hmo ntawd pw ib hmos, qhov ntawd cas yus yuav ruam luaj thiab na. Qhov kuv khuv xim tshaj plaws mas qhov tias kuv nrog nws pw ib hmos es ua cas kuv khawm nws npaum li cas los kuv tsis txawj ua ib yam dab tsi kom nws hum siab li. Nws los nyiam kuv, kuv los nyiam nws. Tab sis mas kuv yeej tsis txawj ua ib yam dab tsi tias kuv yuav qhov hauj lwm ua kiag ua nws ncho pa lub nciab es kom nws me plav taub laub mas quaj ntswg qees ho me khaub laum tes taw mas kom nrhab zis. Thaum ntawd yus ces kuv khuv leej yus xav tias ua ces ntshai tsam nws ho tu tu siab na, tu tu siab ces kuv cia li tsis ua na. Xav li cas los ua cas yus niam xav npaum los ua cas niam xav ua luaj li thiab. Muab xav los mas kho siab thiab tu siab tshaj plaws na. Zaum no kuv xav txog mas haj yam tu siab tshaj na. Ces yus tsis txawj ua li, yus tsis txawj hlub ces lawv thiaj li muab yus tso los kuj muaj tej zaum yus kuj tsis hlub lawv los ua cas tsis paub. Ces dhau ntawd lawm tag kis ces kuv kuj nrog lawv dhau ib hmo ntawd kuj tsis ua ib yam dab tsi thiab na. Ces dhau ntawd ces nyob rau tag kis peb noj tag kis yom, sawv ces noj mov tag ces kuv kuj nrog nws niam thiab nws nkawd mus dob nroj pob kws. Thaum ntawd mas lawv kuj ua nroj pob kws thiab, ces ua pem tej hav zoov xwb na. Ces nrog nkawd dob dob tej pob kws ib hnub na. Lawv cov teb pob kws ces fab fab tab sis muaj cov niag nrhab uas peb hais tias nrhab es txi txiv los los taub hau ntawd, plaub hau na. Nrog nkawd ua ib hnub teb ces tshaib plab npaum twg los rau siab, thaum ntawd mus ua cas yuav mus khav theeb ua. Tshaib plab npaum twg los ua tus tsis tshaib os, twb tsis nquag los ua cas niam ua nquag tus tsab tsab nquag kom hluas nkauj nyiam nyiam yus thiab na. Ua cas hnub ntawd ua ib hnub teb ces tav su noj mov tag ces kuv cia li tias, Ab, kuv yuav los tsev thiab, tshuav kuv tus kwv nyob nram zos thiab ces kuv yuav los tsev no ces thaum ntawd mas lawv kuj muaj ntses, tus dej ho muaj ntses thiab ces lawv kuj muab tau ntses thiab ces nws niam thiaj qhwv tau ob tug ntses ci thiab. Nws kuj qhwv tau ib pob mov rau kuv hais tias, Ab, dab laug, koj tuaj ib zaug ces ua li hais koj mus no da dej deb deb thiab ces koj nqa pob mov no thiab nqa ob tug ntses no mus ib ntsis koj tau noj. Kuv mus xav mus xav tias, Ab, tu siab tag npaum no, chim siab, xav mas yeej tsis xav los tab sis mas tshuav tus kwv thiab yus los nyob deb deb tuaj thiab na yom. Thaum ntawd ces thiaj nqa pob mov ntawd thiab thiaj los tsev. Los ces los txog ib tog kev tshaib plab lauj, rau qhov tias thaum nrog hluas nkauj nyob mas rau siab ua teb na, tho plhu thiab tshaib plab los ua tus tsis tshaib, tsis nquag los ua tus nquag kom hluas nkauj quaj, kom hluas nkauj thiaj nyiam yus na. Ces tshaib tshaib plab lauj, mov los tsis noj, noj me me xwb ces thiaj los txog ntawm kwj ha nram pob nram kev no na ces kuv cia li los, nws niam thiab kuv tus hluas nkauj ntawd no ces nws nyob pem teb. Ces los txog nram kev ces tshaib plab ces kuv thiaj muab noj na, ua cas ob tug ntses ci ua cas yuav mus qab luaj li. Pob mov ces noj mas qab tshaj plaws li na. Ces kuv thiaj los txog tsev na. Los txog tsev ces hnub tom qab ces kuv thiab kuv tus kwv wb cia li los rau sab teb chaws Nyab Laj no lawm. Ces dhau ntawd ces kuv ho los mus kawm ntawv lawm. Kuv mus kawm hnub 10 rau sab teb chaws Nyab Laj no ces kuv tsis muaj sij hawm mus thiab thaum ntawd lub sij hawm los mus ces yeej tsawg tsawg thiab rau qhov tias nws kuj muaj hluas nraug. Nws kuj muaj hluas nraug zoo zoo lawm na, tab sis mas rau qhov tias nws kuj nyiam kuv, kuv nyiam nws li os, tab sis mas tsis txawj ua ib yam dab tsi ces lawv tsis tshua nco pes tsawg. Ces kuv los tau ib sij hawm kuv kuj tsis mus ntev loo li plaub tsib lub hlis lawm ces nws thiaj sau ib tsab ntawv tuaj hais tias, Tus nus, tau ntev lawm cas tsis pom koj tuaj ntsib kuv lawm es koj noj qab nyob zoo li cas lawm xwb, koj puas tseem hlub kuv thiab koj puas tseem nco kuv lawm? Yog hais tias koj tseem hlub thiab tseem nco kuv, tseem hlub kuv tiag no thov koj tuaj saib kuv ib zaug yom. Ces kuv kuj tsis teb thiab, kuv kuj tsis teb mus thiab. Ces dhau ntawd mus lawm lub sij hawm kuj ncua ntev lawm zuj zus na, tau ntev lawm zuj zus ces nws los kuj tsis hnov xa moo rau kuv, kuv tsis xa moo rau nws lawm thiab. Ces muaj ib zaug na, nws tuaj txog rau sab teb chaws no ces kuv kuj thauj nws mus. Thaum ntawd mas txom txom nyem na, twb tsis muaj tsheb li hos, qev lub niag me tsheb kauj coj mus thauj nws na. Ces nyob rau sab teb chaws no txom nyem rau qhov yus ua neej yeej txom txom nyem thiab, tej zaum ntshe lawv tsis nyiam yus los tsis paub thiab mas. Ces kuv thiaj mus qev tau ib tug tij laug ib lub tsheb maum taus xais na, thauj nws mus ua si coj mus thaij tau ob tug duab. Ces nws mus npau taws rau kuv tias ua cas kuv yuav coj nws mus deb tag npaum no. Wb mus thaij tau ob tug duab ces thaum mus thaij ces tus thaij ntawd hais tias, ua li no na, yog hais tias neb thaij neb tsis luag ntxhi na yom, kuv mas kuv luag ntxhi tab sis mas nws mas tsis tshua luag ntxhi, nws me npau taws tsawv, ob tug duab ho yeej tseem nyob niaj hnub tam sim no kuv yeej tseem tuav na. Ces dhau ntawd los mus lawm na, nws tu tu siab rau kuv, tej zaum ntshe nws tsis nyiam kuv los yog cas, kuv tej zaum ntshe kuv tsis txawj ua tej yam dab tsi rau nws coj es nws thiaj tsis nyiam kuv tsis paub. Qhov no yog ib qho uas kuv tu siab tshaj plaws, yog kuv tus kheej kuv tsis txawj ua yam dab tsi. Ces lub sij hawm ntawd ces nws los mus tsev na, los mus tsev ces kuv kuj xa nws mus txog pob pem yuav luag txog kwj kiam ntawd ces dhau ntawd mus lawm. Nws los tsis paub xyov nws puas hlub kuv tiag lossis yog nws tsis hlub, tab sis mas thaum ntawd kuv kuj nyiam nws thiab hlub heev na. Ces mus txog pob pem kev na, kuv ke mus ke npai npai nws na, ces dhau ntawd mus lawm ces wb muaj kev tsis sib haum siab rau qhov tias kuv muab nws coj mus thaij nws tej zaum nws tsis nyiam kuv los yog ua cas tsis paub, tab sis mas kuv xav tias tej zaum ntshe peb cov txiv neej nej txhob ruam ruam. Zaum no kuv twb laus tag kuv mam li xav tau hais tias ntuj, cas thaum ntawd yus yuav ruam luaj, yus tsis txawj ua tej yam hais tias kom nws lawv nco yus. Ua li lawv hais zaj nkauj tias khuv xim tshaj plaws tsis tau deev. Lam kheev hnub ntawd kuv muab koj deev kiag ntshe hnub no koj twb yog kuv tus. Tiam sis thaum ntawd yus tsis txawj ua, thaum ntawd yeej tseem hluas na, hnub nyoog tsis paub ua dab tsi na, tsis paub tias yuav muab lawv xyuas hoob lawm kiag ua kom nws plav tau laub mas tsaa qaug kom nws me khob khaum rub ris mas rhab tag. Es lawv thiaj tsis saib yus muaj nuj nqis na. Kuv tus hluas nkauj niaj hnub tam sim no nyob ntawm lub no nej pom thiab nej paub kuv muab tso no na. Ho yog koj pom koj tau hnov lawm no los kuv tham tej qho tias tsis yog li cas no los koj zam txim rau kuv thiab. Kuv vam hais tias xiab tias yog kuv tham txog li no xwb tej zaum koj yeej paub tias kuv yog leej twg lawm. Ces dhau ntawd mus lawm mus txog kwj kiam ces nws hu diam tuaj no wb sib ceg sib ceg sib ceg na, wb sib tham sib tham ces ua li hais nws kuj tu tu siab rau kuv, kuv tu siab. Thaum ntawd mus lawm ces sib ncaim txog tav no niaj hnub tam sim no. Xias thov hais rau koj hais tias tau ntev lawm tsis tau ntsib koj, lub sij hawm tam sim no kuv kuj mus muaj cuab muaj yig tag lawm na, kuv muaj poj muaj sev tag lawm, tiam sis kuv kuj hnov hais tias koj mus yuav txiv lawm, tiam sis tsis paub tias koj mus yuav txiv rau sab teb chaws twg lawm. Yog hais tias leej twg ho tau hnov thiab tau paub ib tug hu Xias xeem Vaj no, nws nyob rau lub zos Ab Yaj, lub xeev, lub moos Xas Phas, lub xeev Phooj Xas Lis, sab teb chaws Nplog. Nej ho pab share qhov video no mus rau nws kom nws tau mloog tau hnov tau paub. Thov txim los ntawm nws tus hluas nraug lossis koj tus txiv na. Txawm li cas los thov zam txim na, kuv yeej tsis tau tham thiab tsis tau muab nws xyuas ib npag li na. Zam txim rau kuv thiab os na. Qhov no tsuas yog piav li raws li kev phooj kev ywg, piav raws li kev nkauj kev nraug, tiam sis tsis tau sib daj sib deev li na. Es koj txhob tu siab os. Txawm tias koj tau hnov zaj me dab neeg no los koj ho zam txim rau kuv thiab zam txim rau koj tus poj niam thiab na. Rau qhov tias wb yeej tsis tau muaj dab tsi, tsuas yog tias kev phooj kev ywg zoo zoo tag los kuv muab coj los piav coj los tham li no rau peb sawv daws tau hnov tau paub. Txawm muaj li cas qhov twg tham tsis yog hais tsis zoo los thov nej zam txim thiab, es thov nej ho txhob thuam thiab na. Kuv xav hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, muam phauj yawg laus, kwv tij neej tsa, muam npawg sawv daws na, kuv xav hais tias tej zaum ib leeg yeej muaj ib txoj me kev chim siab, ib leeg yeej muaj ib txoj me kev nco. Yav tas dhau los lub neej tseem hluas, txawm tias tsis piav los ib leeg yeej muaj ib zaj me dab neeg, tiam sis kuv ces kuv muaj ib zaj me me ais qhov no xwb na, tseem muaj ntau zaj, tiam sis kuv tham me me ais qhov no rau peb. Yog tias nej ho hnov dab neeg no nej ho pab like pab share kom mus txog nws na. Es ua tsaug ntau.